Azul مرحبا يسون. J'espère que vous bien. La vidéo est sponsorisée par Footmus, bien sûr, comme d'habitude, la dernière fois. Site vente et achat de produits sportifs à des prix quand même assez raisonnables. Et bien sûr, la dernière fois, c'est quand même l'un des rares sites qui propose les t-shirts, les vieux t-shirts, donc les t-shirts rétro, le lien dans la description. السقية دنو غالط نهضر في لاكتواليتي الكلوب يضلي نهضر نخدم مرة لا كوتيديان مي سكت نخدم لا كوتيديان نيميرو 319 دونك تشتو ثرا اتلايكيم اتابونيم غير لا شان الحاجة تمزورو ثرا ديني سي يمكنني جو بونس نسي توجور نتعاودي ثيد نقاري ثيد دون لو ريبيت دون لو ريبيت دون لو ريبيت c'est garder quand même une certaine éthique dans l'analyse. C'est mon objectif principal, c'est de garder une éthique dans l'analyse et bien sûr avoir un esprit critique, attirer la critique parce que je veux bien pourquoi cette critique mais je pense que les critiques elles sont pas comparables la manière dont tu critiques critiquer pour تبدل dans la meilleure direction ماشي تبدل باش تبدل نرز الحاجه دونك لا كريتيك لا يمكن اذا انفيتيغوك واذا تشوكوث ديليتيك ينو ميم سي جو بونس حوايج راسني تبروفي عرفنا فيتي هاد ورين لا فيديو قلنا نكساونا كيني à une certaine période سميت كريتيكين لا جياسكا ديال الديبي سيزون خلال الغاشي كيقارني قدين ذاكي خما دونا ريبونس هاد لا ريبونس ني قبحون اي سي لا ميم فاصون سو شوت فونكسيونير ارثورا لا جياسكا لا بروميير انفورماسيون كي قبل نوضر خلال الشغل لا بروميير انفورماسيون سي لو نوفو بريباراتور فيزيك دو بوين بوجنا دونك بوينتيد باش هادي je pense le préparateur physique comme quand on Rodolphe donc à sa place et même la hiérarchie c'est il est mzouaro et donc c'est fax on fait mal à toi pourquoi au général il est netta le responsable mzouaro في الكلاب mais نضرب لي ويكيد يسانتورا ويكيد يبغلنا كثورا الكلاب évidemment بدلنو كم كي تفونكسيونو قبل باسكو دي شوا beaucoup de choix يبوين يقلان là tu c'est le conseil d'administration donc même nous préparateur physique et tout après ça on a les déclarations istanbuli je pense la première déclaration est des اللي نخلى لي جوولو ساعنا على النيفو et لا نخلى لي جوولو ساعنا على النيفو وزاي غير فين ودي هضر اسكي هضر في les jeunes مشطاح mais je pense que au départ l'effectif il est bien, l'effectif ça a toutes les qualités, pas des joueurs à un niveau. Le problème c'est que tu n'as pas le choix, il y a la coupe de la CAF, il a avance les joueurs à gagner, tu n'as pas vraiment le choix donc vous avez même pas de recrutement باش s'améliorer la liste CAF est différente نزرع كوي غلط في la liste زي vu les dates la date من كيف الشامبيونات donc تلقى حاجه X مليح l'important c'est évidemment on zaratuka parce que après les conditions وي تواخذ من الستاج كيني sont de très bonnes conditions خليك هضرني في لافير لوتيل رحنا لذاك بروغال ندير faut savoir يوث الحاجه يا تدنيني سورا كلير مليح اكو الغش je pense سو وين وسنبغى على سنسل على عطرنا النتيجه depuis plusieurs mois نرتي دنكيني اسميت فا لا فيديو اسميت فا لوردونونس ني ليكسبولسيون شوف ملي نخمض لا فيديو شو درنا نادينا نند بلي لي كونط لا جي اس 4 تو بلوكين دي دو كوتي بور تو الموند دونك ويقاد ديك شمنثورا باش هاد قال ندري من انسان الا قتيري لوغمونطاسيون دو كابيتال بريماتيري لوغمونطاسيون دو كابيتال لانت لي دات دوغالنت دي زاكسيون اي دونك لي زاكسيونير زمرات بدران l'actionnaire majorité c'est vrai que c'est un problème économique complexe مليح donc des filles دنا نزرب باللي ثورا n'importe quelle chose il faut payer et وغاني en l'occurrence يزيد يريشان هذه خلص قدري منيش il peut pas débloquer les fonds داخل les comptes de la GSK puisque tant que l'affaire est en justice ou خلال les affaires en justice les comptes de la GSK قيمن bloqués donc il لا قدري من الدسن directement
ils divisent. C'est tout à fait logique. Et donc, je pense ils n'ont pas voulu. Et non, le prix, d'après les sources, le prix de demander c'est de payer 25%. L'école supérieure d'hôtellerie, 25%. Parce que voilà les comptes là جالس كتشوف bloqués وتمدوا يا راه دونك راه فيها ثاني شرع وتمدوا يا راه دونك ça c'est tout à fait logique. Après ويقف انا خلصان ils seront obligés de خلصان de toutes les façons. Sinon يلحوا يا الكلب ما كيتلحوا شركه ما كيتلحوا parce que les affaires en justice et le verdict ils me dit faire يجيو l'affaire avec le 4 دفع le verdict يجيو l'affaire ويعني même في l'affaire زعما تسوانا هذه توارد الشهر دونك نرد باللي لي زافير اون جوستيس و لو دوسيي هذا يعطل يلاه جيسكا تسوفري مليح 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 باسكو هذه اللي دات ابري بعد هضر في منير دوب يدبوين لادجوان اسطنبولي je pense Dob c'est quand même j'ai un joueur qui a donné FGSK et tout on peut comprendre sur les Guinées après c'est un adjoint voilà c'est Belek c'est ça va lui faire une expérience différente on verra est-ce qu'il est au top mais voilà je vois les Guinéens mais غاد décider même في لا ريوشيت l'entraîneur guinéen نرتي شحال يبردن قراتي toujours c'est le temps يكتمو دون la réponse n'importe quelle situation ماذا الجوار ماذا l'entraîneur tout le monde donc Mounir Dob c'est vrai que le travail يخدم وذاك يروحون لي زادجوان سين لي زادجوان يلان كومام خدمنا un travail colossal donc est-ce que هذه الزميله غادي يخدم le même travail est-ce que الزميله غادي بريباري لي ماتش كني لاقى الحال باسكو لونطرينور يخدم راه واحد دور الشغل لونطرينور تورا يتكي يخدم مي ماشي انت تخدم كلش لي زادجوان بريباراتور فيزيك اناليست فيديو بوكو دو شوز دونك اسكو منير دوب غادي يصوب غادي يخدم شغل كيني سي با ان شوا كي ما سوربري تو vu que Karim Ziani directeur sportif de la GSK plus rien ne peut me choquer كيني voilà plus légitimement Mounir Dob يقبوين 3 coupe de la CAF ولا de la GSK c'est quand même plus légitime هذه البوستني c'est vrai mais après voilà كي تدنا الوقت راه غديانين يلا GSK نسليسي اسطنبولي هضر في لي ماتش الا قاد تولع في لي ماتش الا قاد يدير لي ماتش اميكو باش تبريباري ايمانيك مليح مليح فاس اون ايكيب ماروكان هضر فلاس سندير لي راه فيديو عندنا هضر فلاس اوليو الغاشيه كونسونطرين في الاناليز سبورتيف نخدم في ليكيب لايس فار صحوني نيمبورت كوا صحوني دي نهضر في لو غرو ديفو لو غرو بروبليم تاع ليكيب كاين الفار كي ني با فريمون اون ريتم باسكو لعبنا الماتش شامبيونا et ils ont fait un match nul 0-0 on a raté même penalty gardé le même système qui est le 3-5 2 3-4-3 c'est un 3-5 en réalité mais même nous sommes vraiment dans un faux rythme mais le problème c'est que nous sommes l'avant خلال les matchs et des matchs décisifs donc c'est des matchs des championnats chenille même tu prépares sur les matchs d'appui وحدك il y a des matchs amicaux il y a des matchs amicaux contre plusieurs adversaires il y a tester des formations tester la tactique tester la cohésion entre les joueurs c'est quand même assez surprenant donc نتراجعوا les matchs et le match contre l'AS FAR il يحود rapidement c'est dans 15 jours t'as pas qui n'a fait dire les c'est un match décisif t'as pas le droit à l'erreur voilà et on va نولي l'équipe après c'est voilà la GSK il faut fermer le stage il faut fermer tout ونشوف la presse عندنا ولد dans d'autres clubs les stages sont fermés ou la presse et voilà dans un certain club en l'occurrence l'USMA les relations ordinaires les actionnaires وذي ولان شويه كذا لعب مليح ميون ولا الهداف ولا لي شناقينيه هضرت لي كريمينال اوديوفيزيوال هضرت مي في جي اس كا اي حاجه كنت باش تاخذ الضوء حنو كذا صوره ميم les الناس ميم تيبولا c'est pas grave بضد تقرا لا فيديو ياكي شوت ولا مكون ويل شوان منير دوب اي انسي نخدم في اناليز سبورتيف ابراي نظن لا جوستيري من الفيرديكت هذا نورمالمون نسفهمت كلش ماشي ما ندموهم كي قارن نسفهمت كلش كيف لا سيتوياسيون كيف لا ابراي لا كرايني كنت سيبورتي غارات ويتو كي سي طون شوا مي لا جيس كاتيلي مازالت سيدي نخدم واحد 3 فيديو سور لاسبي ايكونوميك ليكيب sur l'aspect de l'avenir du club parce que
سي فريمون سا سانونس بلي بيريود تري ديفيسيل يتربح الله جياسك. دايك كاين ازمر غادينا بيريود ديفيسيل ايكونوميكمون سورتو دايك كاين فغا ادنيني فوالا نبدا تقرا لا فيديو كي كون دينا ثاني ميرث نون قيمت ديال هنا ورث انجليزي.